Tiada teroris atau terorisme di dalam dakwah Islamiah. Saya ringkaskan di sini. Lihat di paragraf yang di tengah. Berbagai cara dan bentuk gambaran terorisme atau keganasan yang kejam dan tidak bermoral telah dilakukan oleh teroris, antaranya yang ini tidak ada dalam Islam. Percayalah, kalau ada orang Islam yang melakukannya, itu bukan orang Islam. Paling-paling kita katakan dia Khawarij, sebab teroris di antaranya untuk menjatuhkan pemerintah ataupun membuat kekacauan. Di halaman 14, cuba lihat. Pengebom berani mati yang mengakibatkan korban jiwa, kesengsaraan dan kerosakan harta benda. Ini bukan dakwah Islamiah. Sebab dakwah Islamiah bil hikmah. Kalau masanya panjang, insya-Allah ada penjelasan tentang hikmah, insya-Allah. Kedua, penculikan pesawat dan pengangkutan darat atau udara. Dulu dilakukan oleh orang Palestin, ya, perempuan Palestin itu yang pertama. Dalam tahun berapa? 70-an tak salah saya. Ketiga, rampasan kuasa dengan kekerasan, dengan senjata dan membunuh para pegawai dan pemimpin untuk menggolengkan pemerintah. Ini juga bukan ajaran Islam. Bukan ajaran Islam. Yang nak golengkan pemerintah pada masa itu adalah orang-orang yang dikeliling Umar, Uthman dan Ali. Dan Ali dibunuh oleh, dikatakan, orang-orang yang berpahaman terorisme. Rompakan bersenjata secara terang-terangan, walaupun seperti Robin Hood, ya. Tahu cerita Robin Hood? Dulu anak kita kecil-kecil kita bacakan Robin Hood. Jangan share. Ini berompak katanya cara halal. Ada berompak halal? Jadi pernah berlaku di sini. Jadi katakan teroris merompak bank. Tujuannya apa? Untuk menyelamatkan kawannya yang kekurangan dana untuk perjuangan. Tidak boleh. Sebab bila merompak digunakan senjata, salah satu akan mati. Sama ada yang merompak ataupun yang kena rompak. Ada yang mati. Dan ini tidak diizinkan. Tadi Ustaz itu sudah menjelaskan bagaimana kesalahan kalau membunuh orang yang tidak boleh dibunuh. Seperti alizimah dan sebagainya. Pengeboman atau penyerangan gudang-gudang. Ini sudah kita dengar. Pusat-pusat perdagangan, pusat-pusat kepentingan awam, seperti sekolah, hospital, masjid-masjid dan sebagainya. Ini sudah berlaku. Melalui demonstrasi, saya sudah menulis apa itu demonstrasi, yang dibungkus dengan nama demonstrasi Islam, demonstrasi aman dan sebagainya. Ini yang perlu kita tahu. Kemudian di halaman 48, lompat saja. Pengeboman bunuh diri. Sebenarnya pengeboman bunuh diri tidak pernah memberi kebaikan kepada si pengebom dan tidak pernah memberi kebaikan yang kena bom. Apa kebaikannya? Si pengebom mati, yang kena bom pun mati, sekitaran rosak. Kalau tujuannya untuk memberi peringatan kepada orang kafir bukan mengambil peringatan dari kejadian ini, tapi menyusun kekuatan untuk memerangi orang yang buat perbuatan seperti ini. Betul kan? Cuba baca, sepanjang orang Islam melakukan terorisme dengan cara pengeboman berani mati, mengebomkan itu dan mengebomkan ini, berapa ramai orang-orang kafir masuk Islam? Tetapi kalau kita baca dalam semua media, orang kafir menggunakan media untuk menghentam orang Islam. Sampai semasa pengeboman bom New York, kalau kita yakin itu orang Islam, saya tidak pernah yakin itu orang Islam yang buat, itu perancangan mereka. Akhirnya keluar kat Straits Times di Singapura, seorang perempuan Cina tua nampak seorang perempuan pakai hijab tutup. Bila hijab kan longgar bajunya, dia mengatakan apa? Saya tak akan masuk ke lift dengan perempuan ni, takut-takut dalamnya ada M16. Di Singapura siapalah berani simpan M16? Jangan M16, peluru pun takut. Kesan daripada perbuatan yang dikatakan terorisme, keganasan, orang bukan nak masuk Islam tapi benci. Begitu juga tanya orang Singapura, banyak orang Singapura di tepi antara ni 2-3 orang ni orang Singapura ikut kuliah anak. Orang-orang Singapura akibatnya
Ini bukan kerajaan Singapura, swasta, ya. Dia tidak mau terima yang ada janggut. Dan banyak pekerja-pekerja Singapura diberhentikan. Tanyalah kepada mereka. Sehingga ada yang ikut kuliah saya, Ustaz, saya jadi mangsa. Jadi mangsa apa? Mereka bom New York sana, kami di Singapura dapat kesan. Kesan apa? Sampai ingat tak, siapa yang pergi Singapura pada masa itu tidak akan Saudara Bakri itu di belakang tu, yang selalu jadi teman saya, driver saya untuk ke Singapura. Minta maaf kalau istilah driver, ya, bukan driver, teman. Tanya kawan tu, nak masuk Singapura sering kena tahan. Dicek 100%. Sampai saya punya minyak wangi dia pusing-pusing macam ni. Dia takut ni boleh meletup. Apabila orang bertanya kepada saya, orang Islam, saya cakap bagus, ya kan? Kalau custom Singapura, immigration Singapura tak cek seperti itu, kalau satu letupan berlaku di Singapura, jangan di shopping center, jangan di masjid, jangan di hospital, jangan di sekolah, di padang, orang Singapura semua gigil, ketakutan. Kenapa? Akan dipersalahkan, dituding jari kepada orang Islam di Singapura, pertama oleh Yahud, laknatullah. Siapa dia? Hambanya Yahudi sekarang Amerika telah Yahud dan Amerika lebih kurang sama, 2 kali 5. Itu sebab saya pernah katakan bahawa manusia yang paling terhina di permukaan bumi ini dari dulu sampai sekarang adalah rakyat Amerika. Kenapa? Rakyat Amerika sudah jadi hambanya Yahudi, laknatullah. Jadi tuan-tuan, di sini saya merayu kepada tuan-tuan supaya dapat memahami bahawa keganasan bukan cara dakwah Islamiah, ya. Saya tahu surat warning dah sampai. Ya. Saya juga bercakap dengan gaya supaya semua dapat faham. Kalau tak dibacakan pun apa yang ada di buku ini, tuan-tuan sudah memilikinya, senang dibaca saja, ya, insya-Allah. Ini memang panas, tengok gambarnya panas. Memang panas ni, baru siap. Ustaz Fadlan beritahu, Ustaz, kertas kerja siap. Saya katakan bukan kertas kerja siap, buku siap. Alhamdulillah, Allah Subhanahu Wa Taala memberi saya kemampuan untuk menulis dengan tulisan ini, sebab kertas kerja dan ini dua-dua manfaat. Tapi saya rasa ini akan disimpan terus, insya-Allah. Tuan-tuan, dalam buku ini ada fatwa a'immah yang mana dibacakan oleh Ustaz Fathul Bari tadi. Fatwa-fatwanya ada di sini dengan hari bulannya, di mana tempatnya, ya. Begitu juga fatwa-fatwa yang daripada ulama-ulama muktabar. Saya mautkan di sini bahawa terorisme bukan ajaran Islam, terorisme bukan cara dakwah Islamiah yang sahihah, tetapi dia adalah maksiat. Bukan jihad, tetapi maksiat. Sebab menyebabkan pelakunya boleh dianggap sebagai bunuh diri atau membunuh dirinya. 10 minit Ustaz, insya-Allah.